Good morning! Ay, ang ganda na kitty sa umaga, oh. Good morning! Let's go na! Ayun na, ligo na ikaw. Eh? Oh, good morning, anak. Ligo na ikaw. Ligo na ikaw, anak. Let's take a bath na. Kasi magtuturo ka ngayon, iiyak ka ulit. Ay, grabe yung dimples. Eh. Ay, grabe yung dimples niya, no? Oh. Ay, grabe yung saya, oh. Look. Uy, gising na rin yung kuya. Ayun, yung kuya malaki. Good morning! Kuya. Kuya. Good morning! Antok pa siya, oh. Eh. Kuya, good morning. Ay, nakasut-sut pa rin.